melayani rute Sentani menuju Oksibil pada minggu kemarin berawal dari hilangnya kontak pesawat Trigana tipe ATR-42 Saint PKYRN. Menurut informasi dari masyarakat sekitar, pesawat tersebut menabrak Gunung Tanggok di Camp 3 Distrik Okabape, Kabupaten Pegunungan Bintang. Pesawat tersebut membawa 54 penumpang, 44 orang dewasa, 3 anak kecil, 2 balita, serta 5 orang awak pesawat. Penerbangan tersebut berangkat dari Sentani pada pukul 14.22 yang diperkirakan akan sampai Oksibil pada pukul 15.04. Tapi apa mau dikata, manusia punya rencana, tapi Tuhan yang menentukan. Pesawat hilang kontak pada pukul 14.55. Pada tanggal 16 Agustus hari Minggu, telah terjadi lost contact pesawat Trigana Air yang berangkat dari Bandara Sentani menuju Bandara Oksibil di Papua. Identitas pesawat nomor registrasi PKYRN, nomor penerbangan IL257, rute Jayapura Oksibil. Pesawat take off dari Bandara Sentani pukul 14.22 local time. Estimate time arrival Oksibil pada 15.04 local time. Pada pukul 14.55 local time, pesawat Trigana Air PKYRN mengadakan kontak terakhir dengan Tower Oksibil. Pada pukul 15.00 local time, Tower Bandara Oksibil melakukan kontak dengan pesawat, namun tidak ada jawaban. Pesawat tersebut membawa penumpang sebanyak 49 orang, terdiri dari 44 orang dewasa, 3 orang anak, dan 2 orang bayi. Kru 5 orang terdiri dari Kapten Hasanuddin, Flight Officer Aryadin F, Flight Attendant IKN, dan Dita A, Engineer Mario. Informasi dari masyarakat menyatakan bahwa pesawat menabrak Gunung Tanggok di Pegunungan Bintang. Tepat tanggal 17 Agustus kemarin, kabar terbaru datang, pesawat Trigana dinyatakan meledak menabrak gunung dan serpihan pesawat tersebut diketemukan di sekitar Gunung Tanggok. Dan dari pihak Basarnas pun langsung melakukan penelusuran. Rencananya pagi tadi tim dari Basarnas beserta TNI dibantu warga sekitar mulai menuju lokasi jatuhnya pesawat. Menurut informasi, pada malam hari ini pesawat Trigana Air yang hilang kontak sudah ditemukan di Camp 3 Distrik Okabape, Kabupaten Pegunungan Bintang. Penanganan selanjutnya oleh aparat keamanan setempat, jadi aparat gabungan juga dari TNI dan Polri dan juga Basarnas yang di Papua sudah dilakukan dan akan diteruskan besok sepagi mungkin. Rasa duka yang dialami keluarga korban juga dirasakan oleh para sahabat dari pramugari. Seperti sahabat dari Dita, salah satu pramugari yang berada dalam penerbangan tersebut, terlihat sangat syok mendengar kabar bahwa sahabatnya mengalami musibah. Pramugari yang bernama Dita Amelia Kurniawan ini sudah bekerja di maskapai tersebut selama 3 tahun. Dan sebelum berangkat, si cantik Dita sempat melakukan foto di dalam pesawat, lalu menguploadnya di media sosial miliknya. Cuman berdua doang, pesawat ATR itu cuman pakai 2 pramugari. Dan Dita pramugari juniornya di situ, jadi dia duduk kebetulan di sebelah jendela darurat persis. Tadi yang Update-nya tadi pagi. Update-an tadi pagi di pesawat yang pesawat di Jayapura. Jayapura itu terakhir. Mbak, Tahan, Mbak. Oke. Penerbangan itu ya? Iya, ini tadi pagi sekitar 8 jam 9.
Kesedihan yang mendalam saat Indonesia merayakan hari kemerdekaan yang ke-70 kemarin memang pukulan keras bagi pemerintah dengan jatuhnya pesawat di wilayah Papua. Artis cantik Mikha Tambayong pun sangat kaget mendengar kabar duka tersebut, berharap penerbangan di Indonesia akan menjadi lebih baik. Kami segenap tim Insert turut berduka cita dengan musibah jatuhnya pesawat Trigana Air. Semoga keluarga yang berduka bisa ikhlas menerima cobaan ini. Pastinya berita yang menyedihkan ya, karena dalam beberapa bulan terakhir ini kan juga bukan cuman ini ya, bukan baru pertama kali ada berita menyedihkan seperti ini. Jadi pastinya aku kaget waktu dengar dan menyayangkan sih kenapa bisa terjadi dalam jangka waktu yang berdekatan. Pasti ya aku mau mengucapkan turut berduka cita untuk keluarga yang ditinggalkan, pastinya karena termasuk tragis ya menurut aku kalau harus meninggal dengan cara seperti ini gitu, dengan jatuh pesawat atau gimana gitu. Tapi at least kalau untuk aku sih yang penting mungkin jasadnya ditemukan ya, karena itu kan bisa membuat lebih lega untuk keluarganya juga. Kami tentunya ikut berduka cita, dan untuk update terbaru tentang musibah jatuhnya pesawat Trigana nanti bisa disaksikan di reportase sore yang hadir setelah Insert. Nah, pemirsa, sidang perdana perceraian